Yep, mensen. Dat is zo te doen. Dan zijn we zo bezig met het opname en het, even, mi du wan sani, even, mi wani seti ala sani na fasi, meki ala sani go na fa. Ya. Odi, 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 brada nanga sisa, pe u de, mi e bari odi, mi e taki odi. Ini a lespeki nanga sakafasi, tide tapu a sonde bakadina, a sonde mamanten pe u de. Mi wani hari wan sani kon even, mi chat. Efu a kan kon even moro tyin, dan mi kan hari kon dyaso. Ya, brada nanga sisa. Odi, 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 odi. Mi e bari odi na nefa, na nefa, tata, obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Ik ben niemand anders dan Gino Vient. Obiaman Gino Vient, Kantasi Obia, Titi na nen. Mi e bari un alamala odi pe u de, efu u yere wan geluid na bakasei pikinso na a mi, fa den kari en. Is mi fan, omdat a man waran pe mi sidon dya na studio. Brada nanga sisa. Mensen op Facebook, kon mi luku efu mi kan du wan sani tapu Facebook, efu mi kan, kon mi sluit a sani disi af, ya. Zitten dyaso. Ya, kon luku even mi kan opo wan sani even snel dati mi kan si a chat even tapu Facebook. Ya, brada nanga sisa. Mi e bari un alamala odi. Èn mi e bari ala sma dape na Sranan wan bigi odi ini ala lespeki nanga sakafasi. Tide na program disi o go over san brada ben aksi mi baka, wan man fu Gado, wi o taki tide. Ma mi e bari ala sma dape na Sranan, pe u de, lontu lontu, na Saramaka, Coronie, Nickerie, Boven Brokopondo, pe u de, mi e bari un dape wan bigi odi nanga ala lespeki fu a nana, na tata, brada nanga sisa. Un alamala dape na a Nickerie, Coronie, Saramaka, Boven Brokopondo, pe mi bari odi dape kaba. Javaweg, Weti Santi, Redi Doti. Un alamala dape mi e bari wan bigi odi. Tide tapu a sonde bakadina disi, 22 augustus 2021. Èn mi e bari ala sma dape na ini Frans Guyana odi. Sisa Veroniki, anga Celine, anga Emma, ala sma dape na Frans Guyana, Sranan man, mi e bari un dape wan bigi odi, lobi, grani nanga lespeki fasi. Dan so mi e bari den sma dape na Europa, wan bigi bigi odi dape na ini Europa, België, Nederland, Frankrijk. Un alamala dape mi e bari wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Èn mi e welkom alamala ini a program Akomfo na wi sani. Den sma dape na Amsterdam, Groningen, Utrecht, Rotterdam, Zwolle, Lelystad, Hilversum, na Lelystad ya, Hilversum, Nijmegen. Un alamala dape mi e bari wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Dit is Gino Vient. Èn ala den sma san ben firi a oso den afgelopen dagen. A boi mi ben firi a verleden week, 15 augustus, mi ben fergiti tapu a srefi dati. Mi no ferstan en, mi kan no de dati ya, maar a sonde mi no ferstan en, ma mi ferstan en dyaso. Gino Vient tapu wan bigi yari, verleden week zaterdag, anga nen fu a nana, nen fu a tata, a tapu wan bigi ten. Ya brada, ala den sma san ben firi a oso den afgelopen dagen, mi ben ferstan un alamala tu. Mi sabi un nyan, un dringi, prodo, du san un musu fu du. Lespeki na mama fu obia. A dati wi e taki. Ba, tide e bari odi, odi. Èn lespeki, lespeki. Èn ala den sma ben abi sikiwan na oso, na ati-oso, un kon lespeki baka anga ala sakafasi baka na un lobiwan baka. Un dringi resu, un du san un mu fu du, èn un kon baka lontu lontu un lobiwan. Brada sisa. Verleden week un ben taki abra a Sofia Baja, tide wi o taki abra Mafo Gado. Ma fosi mi go doro, mi wani meki un sabi baka, herineri un baka dati, konfo na yu, yu na konfo, yorka na yu, yu na yorka. Èn dati un mus sabi, èn no meki no wan sma lai unu taki konfo, a konfo na wan geloof, na wan religie, na wan kulturu, a no de so. No, no. Wan lo sma e taki ala sma, mi kulturu, mi kulturu, mi kulturu. No. Mi, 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 mi. Mi na konfo. Mi na yorka. Dati na mi. Èn te mi e luku misrefi, te mi e taki nanga misrefi, dan nanga mi yorka anga mi konfo mi e kruderi, yorka anga konfo e kruderi. A no abi niets te maken nanga cultuur of fa yu e du, fa yu e weri, san yu e nyan, of fa yu e wasi. No, brada nanga sisa. A bruya dati na wan bigi sani san lontu lontu wi alamala. A bruya dati na wan bruya san e teki wi alamala, omdat sanede, brada nanga sisa, dati na a sani san son sma e frede. Libisma e taki afkodrei, bonu. Ala sortu nen yu e si libisma tyari kon. E kari densrefi. Want efu yu e kari yu konfo bonu, afkodrei, kulturu. Den sma e taki, mi e taki konfo, den sma e taki winti. A sani no winti. Yu no kan kari yusrefi winti. No, a konfo. Yu ferstan? A no wan kulturu pe yu e waka, pe yu e sani. No. Dan yu kan taki efu yu a de na wan kulturu tu. A kerki na wan kulturu tu, yu kan taki. Ferstan? Ma yusrefi, na yusrefi, yu konfo na yu konfo. Èn te yu e waka na a fasi san yu konfo e taigi yu fu du. Te yu konfo e taki, meki wan preti nyan gi mi, meki wan kasaba, meki wan peperwatra gi mi. A no dini yu e go dini. Na a san yu skin wani, bika sonten, sonten a skin wani nyan disi, a skin wani wasi disi. Yu ferstan? Na te yu firi yu no firi bun, kon mi go wasi. Te yu go, yu poti yu prapi san. Afkodrei e du dape, baya, den sma disi anga den kul, den afkodrei, den sani den. How opo anga den sani disi. Nee, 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 nee. A no wan, a no. San mi e wasi, a no mi skin e wasi. A mi skin mi e wasi, dan fa a kan de wan, fa a kan de wan kulturu, fa a kan de wan afkodrei, bonu. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn dati na wan tabu fu wi libisama lobi pusu finga tapu trawan. A e taigi yu san trawan e du verkeerd. Ma efu yu e du yusrefi, efu yu e du yu anga yu, du yu skin, yu e wasi skin, yu e poti nyan gi skin, yu e zoon, yu e nyan, yu e prei wan poku, yu e dansi. Of yu yuru wan band kon prei gi den, yu e dansi, yu e prodo. Dan san na en, yu e du en gi yusrefi. Yu ferstan? Ma libisama abi na disi wani taki taigi sma san no bun, èn san libisma musu du. No. Èn daarom mi e taigi un, brada nanga sisa, yu mus arki na yusrefi. Yu ferstan? Yusrefi, san yu wani. San mi skin e taigi mi, san den konfo fu mi e taigi mi, san den piki mi. Want efu yu no e arki yusrefi, tide mi ben taki nanga mi sisa Connie. A taki no, efu mi no e arki misrefi, dan arki libisma. Èn ala leisi te mi no e arki misrefi, arki mi, a mi soso problema e psa. Soso problema e psa, mi taigi en taki ya. Omdat yu skin, den konfo fu yu noiti o poti yu ini bruya. Èn efu yu e arki sma taki, ei, kon wan man bel yu, ei, kon, wi o du wan tori. Kon, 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 dringi wan sopi. Ma yu si en, dan yu taki, no go, tan a oso. Ma toch yu go. Te wan sani psa, yu no bari a soso man konfo, want libisma takru toch. Libisma, ho! Esi den bigin kosi densrefi. Want den no sabi toch taki te yu e kosi konfo, yu e kosi yusrefi. Yu e kosi yusrefi helemaal. Yu e kosi na Nana Tata, yu e afrontu a Nana Tata, yu e afrontu den konfo fu yu. Èn dati na wan gevaarlijk sani san wi libisma lobi no teki frantwortu tapu densrefi. Yu ferstan, brada sisa? Efu yu teki frantwortu tapu yusrefi, ala sani san yu e du, ala verkeerd sani san yu e du, dan yu o si taki, o waka, bika yu e si fowtu, bika efu yu no e si fowtu san yu e meki. Toch, brada sisa? Dati taki wan sani no de wan. Want kande sonten, sonten tide yu du wan sani, Ma yu no si san yu du, ma baka wantu dei taki, wakti, yu na so wan san mi du, so wan san mi du, mi ben verkeerd. Dati taki, yu mus go aksi pardon, taki luku mi du so wan sani, mi no ben du en. Ma son sma abi a bigi sani sei, taki den no wani. Winsi den sabi, den no wani. Èn dape den e fadon. Yu ferstan? Sonten libisma lobi waka e kon. A e kon, a e gi nen, a e taki disi, taki ala sortu sani. Yu e go fesi wan obiasma. A man e kari omeni sani kon, omeni sani, a man e kari omeni nen kon, dati yu e bruya, yusrefi no sabi san a man taki. Yusrefi fergiti taki, san a libisma disi taki, bika mi no e ferstan noti san a libisma disi e taki yere. Srefsrefi. Mi no e ferstan neks, neks. Dati wani taki, brada sisa. Donc, efu a sani dati e pasa nanga yu, yu no e ferstan noti san a obiaman e taki, toch? Noti, noti yu no e ferstan. Dati taki wan sani no de bun anga yu nanga obiaman. Want efu yu no man communiceer nanga obia, toch? Dan fa yu o ferstan san a obiaman e taki dape? Yu ferstan? Yu no sabi noti. Dan san o psa? A soso yu e sidon. A soso yu e sidon, yu e weri yusrefi, yu e weri den konfo, want yu no man begrijp noti san a konfo e taki. Brada sisa. Èn daarom sonten, sonten, te wi e yere son sani fu libisma, dan wi mus go aksi yusrefi san mi e yere dape, san e psa dape, san a e taki dape. Omdat san ede, te yu no sabi san e psa dape, toch, te yu no man ferstan san e psa dape, toch, brada sisa, dan yu o de ini wan sortu situatie taki yu no man kon overeen anga a obiaman, yu no man kon overeen anga yusrefi. Toch, brada sisa. Daarom mi wani taigi unu tide taki altijd yu leki libisma, leki konfo, yu mus abi so a tranga bribi ini yusrefi. Yu mus lobi yusrefi. Èn yu vertrouw yusrefi. Omdat san ede, disi na den bigi sani san wi libisma no abi. Son fu unu, brada nanga sisa. Omdat a de a grontapu fa a grontapu de, a fasi fa libisma de, a manipulatie tapu a grontapu bigi gevaarlijk. A bigi te, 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 te. Taki yu e aksi yusrefi, san e psa? San e psa tapu a grontapu tide? San e psa? Libisma e tyari ala sortu sani meki sma bribi ini den. Ma yu now, yu mus abi na bribi tapu yusrefi. Yu man si sani yusrefi, want efu yu no man si sani yusrefi, brada sisa, yu lasi. Na so a sani de ini a konfo sani taki wi mus bribi tapu den konfo fu wi. Ala sama abi konfo, ala konfo abi sabi. Nana Tata no seni no wan konfo anga sabi. Alamala abi sabi. A dido dido mi e taki altijd. Wi alamala obiasma. Wi ala sma abi konfo san abi sabi. Dati taki yu a wan obiasma tu. Maar a e kon tu taki fa yu e gebruik yu konfo èn san a konfo kan du. Want a konfo taigi taki luku. Te yu taigi a konfo taki meki wan watra gi mi. Meki wan puku watra gi a konfo taki yere mi no man meki a watra dati. Maar mi kan du so, du so, du so. Ma yu abi go na wan sama san abi moro sabi fu dati bika mi no abi a sabi dati. Want a konfo o taigi. Yu si o piki yu. Wan luku no, furu sma wan, yu e taigi go wasi, san mi mus wasi. Ma a libisma no e taigi go den taki wakti kon mi go sidon, denki, kari a saka mi koko. Wan luku, ala sani kan koko. Te yu si a no kai koko, a no taki dati a no de. O kon wan ten. Ma yu abi pasensi, a na san fu unu, wi libisma na pasensi, toch. Unu abi pasensi, srefsrefi. No, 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 no. Go sidon leti wan kandra dan yu begi anga den konfo fu yu. 10 miniti lon gwe. 10 miniti gwe. A no e go so. A no e go so. A no e go so, brada nanga sisa. Yu no kan gi yusrefi 10 miniti, toch. Yu mus aksi yusrefi. Te yu go sidon fesi telefon, tapu Facebook, Instagram, ala sortu sani. O langa yu e sidon na en baka? O langa yu e sidon na en baka? O langa yu e sidon fesi wan tv, wasi wan film? Een uur en een half. 21 minuten. Ma dan yu gi yusrefi 10 minuten, a no kan toch. Dati taki, brada nanga sisa, a communicatie tussen yusrefi mus de moro leki san yu e gi en. Want konfo abi ten, te yu go sidon taki nanga yu konfo, sonten yu kari a konfo, a konfo no waka kon. Sonten yu no e fii noti. A no te a konfo waka kon, dan a konfo waka, hei, mi kaba, ya de wo ya o. Dan ala sani no. Yu kan sidon gewoon, dan gewoon yu e bigin taki, ma yu no taki san yu e taki, yu e si yu tongo e drai tyunso. Yu e si taki gewoon yu skin e kon bigi. Gewoon yu e firi sani e kai koko, ala sortu sani e kai koko. Na konfo waka kon, a konfo kon taki nanga yu. Sonten wi libisma un no sabi unsrefi. Èn dati na san un mus sabi fa yu skin de, yu mus sabi yu oso. Te yu sabi yu oso, dan yu sabi fa a de. Brada sisa, konfo san Nana Tata seni gi un alamala. Wi libisma gi den wan lo nen, bika un mus sabi, wi e taki Kromanti, wi e taki Apuku, wi e taki Adyaini, wi e taki Mafogado, wi e taki ala sortu sani, Ingi, ala sortu sani, ma un mus sabi wan sani, te a Ingi e kon a taki ini en tongo, a kari ensrefi. A no e taki Ingi, mi na Ingi. Tan ini en tongo, no. Un ferstan? Dan te wi e yere nen fu konfo, leki san tide wi o taki abra Mafogado. Den man, sma e kon, den taki den Mafogado e bari den koko. San na wan Mafogado? San na wan Mafogado? Pe a komopo? Brada sisa. Mafogado, a no e bestan. Srefsrefi. A Mafogado no e bestan, libisma poti dati, libisma skrifi taki mi, yu na Mafogado. Libisma taki yu na Mafogado. Libisma teki bakru, yu a Mafogado, yongu. Libisma taki yu a Dumakama. Teki a bakru taki yu a Dumakama. Libisma teki a yoka, yoka, yu a fodu tide, yongu. Mo di a, mo poti a pusu, yu a fodu. Go du so, go du so. Ma yu a fodu yere. Te yu waka kon, yu mus taki yu a fodu. Yu mus sabi, brada sisa. A Mafogado no e bestan. No. A wan meki. A wan meki leki fa den man taki bakru, yu na Kromanti tide. Mafogado no e bestan, na libisma gi nen. Libisma taki bakru, libisma teki bakru. Èn gi bakru ala sortu nen. Daarom te wi e si bakru e waka kon, yu mus luku alamala abi ala den fri konfo e bari na en tapu e koko. Ala, luku te un go a presi. Te un go a presi. Toch? A sma san no abi a presi, wan sma dape na ten, ondro a tenti. Ma na famiri kande. Kande wan matimati. Ala konfo singi san den kisi, san den prei, a e kisi a konfo dati. Den kan prei yoka, den kan prei leba, den kan prei apuku, den kan prei kromanti, a e dansi alamala. Alamala e dansi. Want wan sani e prei gi ala sani. Omdati sanede den man e taki Mafogado, Mafogado a wan nen. San libisma e denki a wan bigi bigi konfo. A wan bigi bigi konfo san de san Nana Tata no seni a sani kon. No, no. Nana Tata no, kon mi taki en poti en na a fasi. Nana Tata no meki en. A no meki. Nana Tata no poti a go tapu. A libisma meki en poti a taki disi na disi. Libisma teki bakru. Bakru. Ma mi o taigi wan sani. Hei. A no leki fa mi taki so. Taki mi e bali so bakru. No. Bakru a bakru, bakru a konfo. Ma den libisma, Yankee no. Den libisma no sabi taki a wan manipulasi a bakru e prei nanga den. Want wan bakru na grootste manipulator ini konfo, san Nana Tata gi en makti, so makti, taki a kan du iniwan sani, kan manipuleri iniwan sani. Ma a no man du en a wroko. No, a no man du a wroko. A no man du a wroko fu wan kromanti. A kan kon manipuleri a wroko fu a kromanti, a kon prei, a kon kan meki a sma, meki sma denki dati na a wroko fu a kromanti de so. Na a wroko fu san a de so. No. A e prei fu en. A so den teki wan bakru, Dan den taki a na wan man fu Gado. Dan den teki en fu du ala sortu sani. Dansi faya, dansi broko batra, dan ala sortu sani den du. Taki dan a man fu Gado den kisi. Ha! A ingi wan konfo san a himbu kalakatamanku. San na, a e dansi taki broko batra, a komanti. A komanti. Dyebri komanti. Te a teki howru, a e kapu ensrefi. Mi o taigi wan sani tu dyaso, ma arki bun san mi o taki fu tu wan sani dyaso. Te wi e taki abra dyebri. Te wi e taki abra komanti. No wan komanti o meki wan sma teki wan owru kapu en. No wan komanti no meki proveri, te yu teki wan owru, den naki, den taki yu o kapu wan komanti. Wan dyebri komanti. Ho! No, no. O no pasa. Wi e si sama e taki den kapu sma nanga owru. Ma yu waka kon tapu mi dyebri Gado, dan yu taki yu o kapu mi. Yu o taki yu o sreka mi, dan yu o kapu mi. Hey! A law yu e law. A so den man meki na a man fu Gado disi. Dan a man fu Gado disi e kon prei ala sani. Dansi faya, dansi disi dati. Na bakru. A no wan komanti. A no wan yorka. Want un sabi wan bakru o kon prei ala sortu sani, o waka ini faya, waka broko, a waka, meki waka. Wan bakru kan meki sani dati no wan sma no e si yu. No wan sma no e si yu, ma yu e saku nanga wan lai, wan, fa den kari, wan tv, wan, yu e waka fesi a sma, a man no e si yu, a man taki a e waka go go. Pardon mensen, pardon. Nanga san mi du srefi. Ma den man e kon taki a wan man fu Gado. En e bestaan. En e bestaan, suma waka kon taki a wan man fu Gado, no e bestaan. Yu meki en. Yu meki en, brada, sisa, jij hebt het gemaakt. A no e bestaan. So tongo e taki. So tongo a man fu Gado e taki. So tongo a man fu Gado e taki. Un ferstan, brada, sisa? Te un si den man e prei man fu Gado, dan yu mus luku te a konfo, efu a konfo waka, dan yu mus luku so tongo a e taki. Efu a no taki Sranan tongo, dan a o taki Nederlands. Of a o taki Frans. Of a o taki German, Duits. Brada, sisa. Un mus luku bun. Te den man e prei man fu Gado, taki den man e prei man fu Gado. Te yu mus arki san den man e taki. Yu mus arki a tongo. Yu mus luku efu den e taki tu. Want sonten, sonten tu, brada, sisa. Son man e taki den e kisi man fu Gado, son man e taki den e kisi a dumakama. Toch? Toch? Dan yu mus luku san den e du. Want luku mi o taigi, den konfo san e prei. Kon mi yaki fu a sani de. A bakru. Te a e prei gi komanti. Te a e prei gi apuku. Te a e prei gi ingi. Yu mus luku san a e taki. Yu mus luku so tongo a e taki. Yu mus luku fa a e taki. Yu ferstan? Want dape yu o man kisi en toch. Dape yu o man kisi en. Mi go a wan prei wan leisi. Dan wan bigi sama waka kon. Wan Aisa. Yu sabi san Aisa e taki? Nederlands. No wan bribi no. Aisa e taki Nederlands. So mi aksi misrefi. Pe a Nederlands mopo fu Aisa? Pe a mopo? Pe a Nederlands mopo? Suma e taki ala tongo? Sma weri ala sani, ala bigi sani, bigi koti, ala sani. Nederlands e taki yere. Dan wan obiaman no man si taki san yu psa dape na wan kikibu. A wan bakru e prei dape. A wan bakru e prei dape. Want Aisa, te a o waka kon yere o. Toch? Te a o kruderi. Na Sranan tongo o taki yere. Yu ferstan? Ma wi libisama toch, wi e teki en si. Wan konfo, hei, mi Apuku Gado. Dan wi o teki en san a taki toch. Dan wi o teki en san a taki. No. No, no. A dido, dido, te wi e gi un prei. Toch, brada nanga sisa. Sorgu taki wan obiaman de ape, wan gaan obiaman san sidon a bangi. Wan obiaman san e taki ala tongo. Bika te wan konfo bari kon, dan a taki en na so. Dan a obia, en ini wan sani, a obia hangbu aksi. A obia sama musu waka miti na konfo, kruderi en, fa a konfo taki mi na Apuku gado. Dan Apuku gado, a obiaman mus piki na Apuku dati. Dan a mus taigi en meki a taki na Apuku tongo fu en. Dan efu a no wani taki, a mus seni en gwe. Bika no kon kori noti dyaso, kon pori noti dyaso. Want yu mus ati bun. Te Apuku e waka, te a Kromanti e waka kon, ne en tongo waka kon taki. Yu ferstan? Yu si wan ingi, wan watra ingi kon, te a kon taki, hei, prisiri, prisiri, prisiri. Dan yu waka go, ne a taki, taki mi a si a kata, mi a nini. Ingo a sabaki a kete mi a izi kete un gusunu, nyago a nyana, nyago a nya kete, ya kola kutu shaka na nyamo, ambala we si, angi kisi. A mus taki anga yu. Ma efu yu taki, a mi a bala, mi sabi san e taki. No. A no prei wi e prei dyaso. A no prei wi e prei dyaso. Bika san wi e du dyaso, un no kon prei. A du wi e du. Te yu waka gwe. A so te wan mafo gado bari taki a mafo gado, yu taki, hei, mafo gado. So mafo gado yu, pe yu kmopo? Taki tongo gi mi kon mi yere. Dan yu mus luku bun, yere. Dan yu mus luku bun. Na konfo dati toch, na bakru. O luku en, o piri a ede, o luku en toch. Dan efu a wani kisi moro toch, dan o bigin taki wan tongo. Dan yu mus aksi en, sortu tongo a e taki toch. Dan o bigin taki a mafo gado tongo. A e taki, taki mi baa, mi no sabi a tongo dati bika mi no sabi a tongo dati srefsrefi. Dan o lafu, dan yu mus taigi en taki, yere no, a low san yu e du, no prei en dya tapu mi. No prei en bika mafo gado no e bestaan. Taigi en taki a bakru. Dan o taigi yu taki, no, mi a no bakru, mi na, o suku frigeri, dan yu taki, yere, mi o taigi yu wan sani. Fa yu de ape de, yu a bakru bika mi a bakru bika mi si yu. Te yu piki en so, yu si o tapu en mofo. O tii, o no taki noti. O no taki noti, want a si taki yu kisi en. Yu ferstan? A daarom sonten, sonten te yu go a presi toch. Yu e si ala sma e dyompu, yu e si wan lo sma e dyompu ini ondro a tenti, e bari disi, e bari disi. Meki ala sortu bari go pori sma prei, wan furu den bakru. Mi no taki, un no neem mi kwalijk, bakru. Ma un lobi pori sma prei. Un lobi a sani dati. Ma san den e du dape toch? Na moro furu na aandacht den e suku fu den asi. Sonten den asi no sabi dati a dati e waka nanga den. Èn na aandacht den e suku. Èn dan te a aandacht no e waka kon, pardon mensen, dan moro furu yu o si ini wan prei den e go, den e bari. Trawan de a skoro, den e bari. Omdati den famiri libi den konfo na den fasi. Den no e luku den. Na leki den wan san den man e taki a mafo gado, den e hori en so te a loktu, te a loktu, du ala sortu sani. Want den prakseri a wan bigi sani, a wan bigi konfo. Ala konfo bigi. Ala konfo abi en makti. A no trobi sortu konfo e bari en koko, a leki den fa mi sidon dya titide, Kantasi obia. A de na en fa. Ma mi no e go taki taki en na a moro bigi konfo san de a grontapu. No, no. Bika konfo a konfo, obia a obia. Yu ferstan? A Nana Tata e gi alamala sabi san den mus abi. A sabi fu du dati, a du fu mi san Nana gi mi. Abi en sabi, a du fu Jan of Petrus na wan trawan kande, a wan kantasi obia tu, ma abi wan tra sortu sabi. Yu ferstan? A dido dido un mus sabi wan sani, taki te wi e go a presi, wachi bun. Te wi e waka go a presi na sama konfo presi, te den gi den prei. Un mus de voorzichtig san wi e brasa. Omdat san ede, un no mus meki konfo bakru kon taki en so, kori unu. Un meki den sabi taki, ai, mi sabi de. Èn te den sabi taki yu sabi suma na den, dan den lobi so toch. Den lobi so, omdat sonten, un mus sabi, te bakru de nanga wi libisama, dan yu no sabi dati a de, dan altijd yu o si en, altijd o sori sani, altijd o kon a dren, o sori ala sortu dren, a dren leki dren, leki dren, dren e kon. Omdat san ede, a wani meki yu sabi taki a de, ma yu no sabi, yu no e taigi en, yu no e taki taki, ai bakru, mi sabi dati yu de. Ai bakru, mi e si yu. Ai sori enseefi taki, ai mi si yu. Te yu e taki yu si en, dan kaba, dan yu si ala sani o kon a lotu, o kon na krin, dan o kon ferteri tori. Luku libisama san de, san ben de, den altijd wani meki trawan denki dati den bigi. Den bigi moro trawan, manipulasi. Dan so den kon, dan den taki wi o meki wan obia kari den Mafo Gado. Ma sma no yere fu a Mafo Gado, dan den o taki, ai, mi na Mafo Gado, mi na disi. Dan den o kon, dan den o du disi, ala sortu sani. Meki yu abi a denki taki a wan heri bigi bigi konfo dape, a makti disi, ala sortu sani. Ma yu mus luku a makti fu en. Yu mus luku a makti san e du. Want a no taki te yu e kisi wan kantasi obia, toch? Dan yu e kon sori sma taki yu man broko isri, yu man nyan batra. Den sani dati na rommels. Kon sori sma san yu kan du. No. Na te wan wroko kon na yu fesi. Na te wan wroko, te wan sma waka kon, dan a abi wan problema. Dan yu lusu a sma fu a problema. Dati na makti fu a obia. Dati na sabi san Nana Tata gi a obia dati. Èn dati mus tan wan fasi. A mus tan ini a dungru, a no kon na krin. Yu ferstan? Ma te yu e si sama e waka kon, e kon sori ala sortu san obia kan du, konfo man du a tapu a dan. No. Kapu sma nanga owru, nyan disi, dringi disi. San na en? San na san dati? Yu e kon nyanyan wan bigi preti nanga nyan na fesi, yu e nyan, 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 nyan. Yu e kon, yu e kapu yusrefi nanga owru, bra, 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 bra. San na en? San na betekenis fu dati, bika mi no sabi dati srefsrefi. Na dido, dido, na Nana Tata gi yu a makti dati fu kon sori libisama san a obia dati kan du, of san a konfo dati kan du. No. Nana Tata gi yu a obia fu yepi sama. Want a obia, mi o leri wan, mi o taigi wan sani tide, brada nanga sisa. Wan obia, a sabi fu en. A no kon tapu tv o kon sori na a sabi fu en san a kan du. A no kon waka kon sori taki a o man swala eksi disi lala lala, dan a o puru en uit en yesi. A no sori a sani dati. No. Na te wan sama waka kon na en, a sma kon nanga wan siki, wan soro de na a sma futu. Dan yu waka kon na a obia. Dan a obia teki yu. Dan a obia teki yu go a busi of so, so dan a obia sreka a futu fu yu. Dan baka wan dei, tu dei, yu betre. Dati na sabi. Dati na sabi. Ma fu kon dringi wan batra jenever, dringi wan heri batra biri go dyogodogo ini ede. A no sabi. Dati a no sabi. A no sabi dape. No. A no koni, a no makti dape. No. Want yu kan teki wan sma san wan alcoholic. A kan so dringi wan batra drangi helemaal tu. Wan batra biri helemaal. Wan heri krak biri a e dringi, a no e drungu. Iniwan sma kan dringi, kan du ala sortu sani. Yu ferstan? Manipulatie. Obia, un mus sabi wan sani. Wan obia, en sabi e hori en gi ensrefi. E hori en gi ensrefi. Obia, den fa mi son dyaso, brada sisa. Den sabi san den konfo, san na tata seni kon gi mi. Den makti fu den. Mi no sabi den. Mi no kan taigi yu so, so, so fa yu psa. No, sonten mi kan de, mi kan si. Ma sonten, sonten, san yu psa ini a tru dungru, pe mi e go son leisi, mi no e si ala sani. Want wan obia no sori en makti. A dido dido, te yu e yere Mafo Gado, yu mus sabi tu taki na manipulatie sidon ini dape. Soso manipulatie. A konfo dati no e bestaan. A wan san e prei gi en, na wan bakru. San den libi, na libisma gi a nen, Mafo Gado. En srefi no kon taki a e kari mi Mafo Gado, no. Den man, èn a sani disi, toch? Dan mi o taigi wan sani dyaso, san mi e si. A wan mangrasi wiri den man piki. Wan mangrasi. Wan mangrasi wiri den man piki, dan den man sreki en. Den man sreki a wiri dati, dan den man gi a bakru disi. Toch? Den man sreki en wan fasi, dan den gi a bakru disi taki luku, teki dyaso. Teki dya, dringi disi. Fanafu tide, wi o gi a nen disi Mafo Gado. Te yu e kon, a so yu mus waka kon, a so yu mus taigi sama suma na yu. Èn dan den gi en wan tiki, arki bun no. Dan den gi en wan tiki, a wan lontu ede. Toch? Te yu a konfo dati e waka kon, e waka kon anga a tiki dati. Wan tiki so. Un luku bun. Dan a man dati toch, a e sreki ala trawan, tra libisama, taki den na den pikin fu en. Den na den pikin fu en, wan pikin fu a Mafo. Un na a bere fu a Mafo. A so wi e waka. Bakru, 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 bakru. Te yu sreki den alamala na en fasi. Dan te den bari, den alamala e bari taki dan a Mafo Gado. Dan yu taki mi basi na dati. Na mi basi sreki mi. Mafo Gado. Na mi na Mafo Gado tu. A dido dido, brada sisa, un mus sabi wan sani, no? Un mus sabi wan sani taki libisama, te den no abi makti, te na tata no gi den makti, te na tata no gi den obia, kon mi arki sisa, kon mi taki en so. San den go du? Bika yu mus go, un mus arki bun. Den si trawan e du. A leki te yu si yu birman abi wan Mercedes, ma yu de nomo nomo daki yu wani en. Son libisma, den go ini a dungru, den go suku bakru, den go suku yorka fu kan. Son libisma e go wroko 3, 4, 5 yuru wroko fu soso bai a Mercedes, wan Mercedes tu. Libisma e du dati. Ma den wan san no wani wroko tranga, san den go du? Den go teki bakru, den go teki yorka. A dati e pasa, a dati pasa. Den wani de obia. Den wani abi obia, ma obia, na tata no gi den obia. No seni obia gi den. Dan den srefi go meki den eigi sani. Den srefi go waka meki den eigi sani. Meki nen, ala sortu sani. Meki ala sortu bui. Meki ala sortu awidya. Meki ala sortu sani. Meki ala sortu lawlaw sani den meki. Meki sma denki taki ai, den de na a fasi. Te yu go na den kampu, ala sortu sani, te yu go na den dofo, yu anga efu yu tyari dofo. Kande yu law. Kande yu law, ye, yo. Ala sortu sani de, ala sortu, yu e si ala sortu modo, modo, ala sortu sani den kan denki den poti na dofo fu di den. Ini den kampu, ala sortu sani. Meki sma denki nomo. Ma no doti. A soso bakru e lon ini a presi dape. Soso bakru. Soso bakru, manipulasi. Ala sani san yu e, mensen, ala sani san yu e si, den problema, a soso manipulasi, leki yu denki taki, ei, mi doro wan gaan presi dya, yu luku fa a presi sidon, a presi moi, gevaarlijk, ala sani. Hey. Manipulasi. A wan bigi sani tu. San wan libisma sabi fu du tu. Libisma sabi fa den mus kisi trawan tu. Èn dati na wan sani san wi leki libisma, brada nanga sisa, un musu denki bun te wi e si sani. Meki yu si piki yu. Yu mus aksi yusrefi, ei, fa a de? Yu si wan konfo bai, taki, baya, san waka dya? Dan na eerste sani san e kon na yu ede na dati. Yu ferstan? Omdat yu luku no, brada nanga sisa. Yu konfo, toch, yu gevoel no lei gi yu. Efu a sabi, den o taigi, ma efu a no sabi, den no o taki. Te yu si no kisi piki, dati betekent a konfo no sabi suma dape. Dan yu mus de voorzichtig taki, wakti yere, mi no sabi dape, mi no go. Mi no go. Want san ede, brada nanga sisa, no waka ini a manipulasi. Èn wi o taigi un furu, manipulasi lai gevaarlijk, gevaarlijk ini a konfo. Sonten yu e prakseri, ai, mi doro na wan bun kampu. A man taigi yu, yongu, na en na sowan konfo e bari tapu en ede, sowan obia e bari tapu en ede. Ma te yu go, yu sidon fesi a man, den e si a man wan biri na en sei, a man wan sigaret na en anu, a man dran na en anu, a man e dringi a dran, a man e dringi a biri, a man e smoke en sigaret. A man heri presi na soso redi yu e si na presi fu a man. A man tai en ede nanga redi, a man tai en anu nanga redi, a man tai en futu nanga redi. Ala sortu sani, yu e luku taki, huh? Ala prapra, a man weri bijna 20 bui na en anu. A man yesi langa nanga soso sani, a man neki de nanga bui. A man sidon tapu batra. Yu o prakseri, ai, dya tranga. Brada sisa, manipulasi. Mi o taigi wan sani, wan obia. Fa mi sidon dyaso tu. Fa mi sidon dya, mi taki leki fa mi sidon. Fa mi sidon dyaso. Mi no abi fu weri noti na mi skin. Luku fa tide mi weri, mi no abi noti na mi skin. No wan sani de na mi neki. No, noti. Ma titi de na mi koko. Titi de na mi koko. Den konfo de na lontu. Nana tata de na lontu. Iniwan sani, wan kromanti bari, wan sma bari mi, kari mi, kromanti, taki kon. Mi e bari taki kromanti anga en kon. Mi e taki Apuku kon. A no san san wan libisama poti en na en skin, e prodo, e tyari na obia. E meki a obia kon na wonku. Meki a obia bigi. Of meki a obia de fa a mus de. No. Wan sreka, wan bangi, wan konfo, wan obia sa sidon a bangi, leki fa, a no leki fa mi sidon a bangi na fasi. Fa Nana Tata sreka mi na fasi. Mi no abi no wan podo podo sani na fasi, poti na mi skin. Fu kon du san mi abi, a wroko san Nana Tata seni kon gi fu kon du. Mi no abi en fanowdu. Mi de fa mi de. A no trobi san mi weri. Mi de. Mi no abi fu go sidon du ala sortu sani fu kari titi kon. No, titi de ini mi 24 yuru. Mi no abi fu yere noti noti. Na gewoon mi bari, mi taki so. Na a taki san mi taki. Te mi wani kari den trawan kon. Dan mi taigi titi so, so. A so e waka. So a puku e kon. So a kromanti e kon. Yu ferstan? San mi wani taigi un, brada sisa. A no san yu e si, a san yu e yere, dape. No, no. A no taki mi a dyebri, of mi a mafo gado. Dan mi denki a wan mafo gado dape. No, a no wan mafo gado. Mafo gado no e bestaan. A wan bakru. Un ferstan, brada sisa? A no a nen fu a konfo of a obia meki taki a bigi, abi makti. No. Na san Nana Tata gi en, a makti san Nana Tata gi en. Fu a wroko san a musu du, na dati. A no taki a e waka kon, dan yu sori sma taki a kan dringi wan heri batra biri, èn a kan nyan wan batra, na wan makti dape. A no wan makti. A no wan makti dape. Bika efu yu kan teki a batra, dan yu dresi wan sma nanga a batra dati, dan mi taki ai, a wan bun sani dape. Want den sani dati meki a law sani. Want iniwan sama kan sreka. Arki bun, libisma, brada sisa. Iniwan sama kan teki wan bakru, sreka en na a fasi, poti en na a fasi, taigi en san a musu du. Dan un kai koko, dan un du san yu taigi en fu du. Dan yu kan nyan wan faya, faya patu nanga leisi, ma neks no e psa nanga yu. Yu kan nyan 10 pepe, 20 pepe, 80, neks no e psa nanga yu. Ala den sani dati na manipulasi. Ala den sani dati. Daarom mi o taigi wan sani, brada sisa. Sonten, sonten te wi e si sama e du sani, moro furu na bijkracht. Bijkracht, omdat san ede, arki bun, brada sisa. Bijkracht altijd is nodig fu du wan sani san is onmogelijk. Un ferstan? Wan bijkracht, wan luku no. Den man san e opo isri. Yu denki a gewoon a man e oefen fu opo a isri, a man e si en kon bigi gewoon so? No. A man e dringi dresi. Den tablet san den man e seri. Den steroid san den man e seri. Un ferstan toch? Daarom fu nyan 20 eksi. Yu o kari a bakru kon meki a kon yepi nyan a 20 eksi toch. Daarom fu wroko wan heri bigi gron. Sondro dati yu nyan, wan heri dei wroko sondro dati yu nyan. Yu denki a zomaar? Want un alamala sabi, brada sisa. Efu yu no nyan, efu yu gwenti nyan mamanten, blekte, bakadina, dan yu no nyan mamanten, oké, blekte yu no nyan, yu o bigin firi wan fasi. Yu o bigin firi wan fasi. Te nanga lasi, a wroko e go slow, want yu no nyan. Ma sonten yu e prakseri mi wan bari wroko, sonten a bijkracht e kon yepi tu toch. A bijkracht de. Ma son libisma dan abi a bijkracht, ma sonten den no sabi dati na a bijkracht dati de. A bakru de. Dan den e wroko, den e wroko. Den e firi prisiri, den taki: "Ai yongu, heri dei mi wroko, mi no nyan, mi no du disi." Dan den e wroko, den feni wan wroko moi moi. Den du a wroko, a moni kon, baka wan tu dei a moni gwe, den no sabi san nanga a moni. Sanede dati e psa, brada sisa? A konfo, a bijkracht, toch, e gi yu a krakti fu du dati. Ma yu no e lespeki en. Yu no e meki a sabi taki na en e yepi yu fu du san yu e du tide. No. Èn dati na wan sani san, sonten wi e go toch, wi e feni wan moni. Wan moni e waka kon na anu so, plotseling, bra, bra. Wan koloku kon, bigi koloku bari kon. Yu feni wan 20.000, wan 30.000. Kon pe yu e moro fu tra fasi. Wan paiman miti kon, wan 10.000. Waka miti yu, ban, lanti naki wan 10.000. Of yu ijskast broko. Yu no sabi san yu mus du. Bam, bam! Wan sma waka kon naki wan bigi moni. Kon so wan sani de, wan moni san yu ben kisi omeni yari ten, ma plotseling a bigi wan, a kai yu. Bam! Fu du san yu mus du. A no fu de taki a wan bakru. A kan de wan konfo. A Nana Tata seni a koloku kon gi yu. Ma dan yu now, te yu kisi a sani dati, te a koloku waka kon, yu mus sabi taki yu musu go taki grantangi teri na a konfo, bai wan dringi, bai wan nyan, du san yu a no bai wan nyan, meki wan nyan, want na bai yu go bai sani, meki a nyan, dringi, gi tangi gi den konfo. Winsi yu no sabi suma nen, ma yu gi tangi. Na san mi e taigi un taki, brada sisa, un mus gi tangi altijd. Te un taki, te un si taki, ei yongu, san a sani disi kon, yongu. Mi no ben verwacht so wan sani, mi, yongu, na wonder san dya. Go gi tangi. Go gi tangi, winsi yu no sabi sortu konfo nen, go gi tangi. Yu skin srefi o piki yu san yu mus du. Yu skin. Dan wan brada sisa, mi o taigi wan sani. A libi switi. Libisma switi, libisma ogri tu. Ma te yu man libi nanga yusrefi, no? Te yu kon ferstan wantu sani fu yusrefi, a man switi. Te yu man bribi ini yusrefi, lobi yusrefi, èn volg yusrefi, a wan bigi sani. Omdat disi na den sani dati yu o man libi tapu a grontapu wan falek fasi. Taki sma no man manipuleri yu. Taki konfo no man waka kai tapu taki mi na wan man fu Gado. Yu o luku a konfo taki yu a man fu Gado. O ya. Pe yu kmopo? A so pranasi na fu yu. Fa yu e taki so? Ini so bere yu e sidon. Den luku altijd. Wan man fu Gado toch. Den man san e taki den kisi man fu Gado toch. Altijd den o kon sori taki den man nyan batra, den man du disi, den man dyompo ini faya. Ma yu mus luku te den dyompo go ini a faya fa. Yu mus luku fa den nyan a sani toch. A fa den kari en, a faya. Yu mus luku ala den beweging san den du. Yu sabi toch? Den e luku taki, o kon, dan o du ala sortu sani, dan o piri en tifi, dan o du ala sortu sani, dan. Yu mus luku toch. Dan altijd a o lon go sori sma san yu du. Altijd. Un kon luku, un kon luku, meki ba. Un kon luku, luku, luku san mi e du. Mi e du disi. Luku mi kan opo a bari disi. Mi tranga, mi tranga. Fu san? Fu san? Fu san? Fu suma? San yu wani? Yu wani meki sma frede gi yu? No. Want te wan yepi mus yepi, yu mus man lon doro fu yepi. Ma na te a yepi mus kon, dan yu e lon gwe. Want yu no man du geen moer kon poti en na fasi. Yu ferstan? Te a yuru doro san mus, san wroko mus wroko, yu no man si en. Dan o pusu wan trawan fu meki a kon du en gi en. O pusu wan trawan fu kon meki a du en. Ai, want ala den leisi abi den lijfwacht fu den. Yu ferstan? Meki den go du a wroko. Want sonten, sonten a sabi dati, ai, disi e kisi wan kromanti, dati e kisi wan puku disi. Ai, un luku san un kan du dape yere. Un go meki wan wiri yere, mi mus dapu dyaso no. Pe a man fu Gado de? Omdat san ede, un alamala sabi toch. Taki bakru abi sabi. Meki law yere, abi sabi. Abi sabi. Ma te yu kon trutru, te a no abi bakaman, toch? Te a no sidon bun ini a goro fu a asi, toch? Wan luku, wan bakru, toch? A sabi taki a mus meki mati nanga den konfo ini a goro. Efu a meki mati ini a goro, a sidon bun ini a goro. No meki grap yere. A bakru sabi sabi yere. A bakru sabi taki te a bari kon so bab, den bakaman fu en de na en baka. Dan den man te waka kon, dan den man e du san den musu du. Dan yu o prakseri na a bakru, no, na den bakaman. E kon du a wroko. Want un mus sabi wan sani toch, brada, sisa. San furu fu unu no sabi. Sonten, sonten. Efu yu abi wan bakru, toch? A e bari yu, a e kon, a no trobi sortu wan. Efu na bere wan, efu a yusrefi go teki. Yu mus meki, altijd meki a bakru sabi dati a musu meki mati nanga den konfo san Nana Tata seni kon gi yu. Te a mati dati de, dan vrede de, taki a konfo, a bakru dati abi wan presi, èn a sabi en presi, taki te wan sani musu du, dan den alamala e wroko samen e du en. Un ferstan? Ma efu a bakru wani snapu wani du en, a no o go, want a no sabi. Ma na te den alamala e wroko wan, dan yu o si yusrefi taki yu abi vrede, A libi e go switi, ala sani de na a fasi. Ma te yu si a goro no sidon na fasi, a dape yu abi problema san e psa. A dape yu a dyugudyugu. Want a bakru wani kon prei basi. Dan problema e waka kon dape direct. En daarom, un mus luku bun, toch. Omeni leisi fu unu, un si wan man fu Gado bari? Mi no si noiti wan. Taigi tu, noiti mi si wan. Yu ferstan? Omdat san ede, a no e bestaan. Yu kan go a presi, efu yu si wan bari kon taki en na man fu Gado, yu luku bun, yere. Yu mus luku bun. Yu kan sabi direct dape no, disi a law. Èn mi o taigi un wan sani ya, brada sisa. Ini a ten disi san un de, pe yu abi wan lo sma, zogenaamde obia sama. Ala dei san mi denki wan obia sma e gebore. Wan obia ten teki opo san mi denki. Want ala sma wani tron obia sma, omdat san ede, a moni dape toch. A moni dape toch. A dape a moni e meki. A dape a moni, san ede yu wani tron wan obia sama? Yu na obia, obia no e bari e koko, ma yu wani tron wan obia sama. Lesi toch. Mi e kari en lesi toch. Oplichters, manipulators. Ma den no sabi, na leki wan fufuma toch, wan fufuma no e frede toch. A fufuma no e denki taki, ei, efu mi go broki na oso dape, mi kan dede, den man kan sutu mi. No, a no e prakseri a sani ape. A so den zogenaamde obiaman no e denki taki wan yorka kan kon, a e drai mi neki. Wan bakru kan kon, a e naki mi trowe. Den man no e prakseri. Ma na san dati kan psa. Wan arki no, brada sisa. Wan konfo bari, wan man fu Gado taki, wan konfo bari taki en na man fu Gado toch. Ma na wan bun ogri, wan bun, bun, bun ogri bakru. San e asi, leri fu kiri, du ala sortu sani toch. Yere no, arki bun na. A man taki en na man fu Gado. Dan yu no sabi. Toch? Dan yu no si taki, ei, a wan bakru dyaso, mi o teki en, mi o tai en. Mi o go tai en. Brada. Èn efu yu no sidon na yu bangi, dan yu taki yu go tai a bakru, yu mus luku dati a bakru no naki trowe. A siki. A siki dati yu no man opo, kande fosi yu no kon den tapu a asi. A neti bifo dati, a komba fu drai yu neki. A komba, mi o taigi wan sani ya, brada sisa. Yu si wan bakru. Na wan vrijpostige konfo san abi lef, a abi dri ai. A man dati e kon na yu. Toch? A e kai oso. O suku kai oso. Efu yu gangan, efu yu gangan, o no doro. Efu yu gangan, o no doro. Ma o kai yu, o aksi san sortu robbery yu wani du. O warskow yu, taki efu yu du so, du so, yu o si san o pasa nanga yu. Dan sonten un mus luku bun toch. A yu sa furu toch. Yu go a wan obiaman, dan obiaman taki kon wroko dya, plus dan obiaman taki mi no man wroko dya, yu mus gwe a oso. Yu mus gwe. Wan sani kon psa, mi famiri si mi no man wroko, so, so, so. A e lei. A e lei. Wan san ben de ini en koko fu dan obiasma san de ini en ede fu toch. Den konfo go warskow en taki no fasi disi, no fasi disi, want efu yu fasi yu o si san o psa nanga yu. Yu o si san o psa nanga yu. Sonten den kon taki a wroko fu yu, a no wan bigi wroko na so, ma a wroko fu yu, yu mus go a yu famiri go du a wroko wan disi. No, ei, no. A konfo kon warskow den. Omdat san ede, brada sisa, un mus sabi toch, taki sonten, sonten, te yu no sidon na bangi na afa, of te yu no sidon na bangi srefsrefi, ma yu go teki bakru, èn a bakru fu yu na so furu, fa den taki en, na so furu makti, no de so wan grani, grani bakru, dan yu go teki, a no sabi furu. Èn dan te yu go sidon taki yu wani go du wan sani gi wan libisma, den srefi sma san yu taki yu wani go wroko gi, kande den kon fon yu bij tu. Èn daarom, brada sisa, a sani san mi wani taigi un tide. Wi libisma, a no de a Kriyoro, a no de a Hindustani, a no de a Yapanesi, a no de a Sineisi, a no de a Ingi, a no de a den Europeanen. A no kon taki a no den wan, a no unu wan, ma den alamala, wi alamala. Sonten wi e yere sani, wi e yere nen, te konfo e taki. Dan sonten wi e prakseri na dati, èn sonten dan wi e gi nen, ma a nen san wi e gi, na unsrefi meki en. Èn yu abi furu nen san wi, den obiasma, meki nen fu wan lo sani san no e bestaan, san no de. Ala so sani den e kari disi, ala so sani. Ma na soso manipulasi, na soso fu bruya yu, na soso meki yu denki taki ai, yu de na wan fasi. Wan san un sabi, brada nanga sisa, a no trobi sortu konfo e bari a yu ede. Noiti prakseri taki a konfo fu yu na moro bigi bigi konfo san de na grontapu. No. Bika leki san mi e leri un altijd, mi e taigi un altijd taki, iniwan konfo a konfo, iniwan obia obia, iniwan yorka yorka. A no abi fu no wan difrenti. No. Want alamala abi sabi. Alamala abi den eigi sabi. Yu abi libisma. Wan pikin, wan libisma kan kon a leisi wan buku, wan leisi nomo a leisi a buku, a sabi en. A sabi a heri buku, èn a e leisi a buku wan dei. Wan tra libisma e teki a sem buku, a e teki en feifi dei, feifi dei, feifi dei fu leisi en. Ma a e leisi en. San mi wani taigi un dya, brada sisa, wi alamala abi sabi. A no trobi fa yu du en, fa yu e du en. A no trobi san yu e teki. Yu man du san yu musu du a ten dati. Yu man du, ma a fasi fa yu e du en, a fasi fa a konfo sori yu fu du en, kande o teki moro langa. A fasi fa a konfo poti ini yu ede, kande o teki moro langa fu poti na yu koko. A san mi wani leg taigi un, brada nanga sisa, taki noiti ini yu libi yu mus prakseri taki mi konfo bigi moro a konfo fu mi brada. Mi konfo na so. Mi granmama e bari na mi ede. A konfo fu mi granmama de na mi ede. A konfo fu mi granpapa de na mi ede. A enigste sani o te a sani dati kan pasa na te yu abi sweri, yu abi bakru, yu abi yorka, san famiri tyari kon ini a bere tu. San famiri tyari kon ini a bere, na a enigste ten dati yu kan taki na a sweri fu mi p'pa de na mi, na a sweri fu mi granp'pa de na mi. Ma te yu kon tapu konfo, no. Te yu kon tapu konfo, no. Èn te yu kon tapu kabra, no. Yu ferstan, brada sisa? Ma ya, ala den sani disi san yu e si libisma e taki, na manipulasi fu trawan poti na den ede. Dan den prakseri na san a de. Ma a no so. Ma a no so srefsrefi. Omdati son sma den abi na sani taki den wani den basi fu a famiri. Na san den e taki dati mus go. Omdati den sabi, den abi disi, den abi dati. No. Den prakseri na dati e bari den konfo. Ya, a man fu Gado e bari a mi koko. So man fu Gado, pe yu feni en? Yu go teki en. Bika teki wan, yu kan go teki wan man fu Gado. Èn kari en man fu Gado. Ferstan, brada sisa? Èn daarom, brada sisa, un mus sabi wan sani. Sonten, sonten yu go na fesi wan obiasama, dan a o taigi yu ala sortu sani. Omeni konfo yu abi, omeni disi yu abi, omeni dati yu abi. Sonten un no frede aksi a konfo pe den mu opo. Èn efu a man kari den alamala kon. Omdat luku, te yu go sidon fesi wan obiaman, obiasama, moro furu na dri, fo, kande feifi konfo, kande wan nomo waka kon sori ensrefi. Èn te a kon taigi taki, te yu si wan tu nomo kon, yu no mus go bruya. Ya, ma mi yere man feifi tin, no, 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 yu no mus go bruya noiti. Want a no san yu wani yere, na san o kai fesi. A no taki te yu abi 20 konfo of 17 konfo, dan yu de. No. No, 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 no. Pardon, a no taki te yu abi wan dyebri kromanti, dan yu de. No. Kande wan bakru de yu abi, dan yu de fu kaba. Wan bakru nomo yu kan abi, dan yu de fu kaba. Ma sonten sma no wani yere bakru. Sma e frede. Na manipulatie. Verstaan, brada sisa? Èn dati na wan sani san un mus sabi, brada sisa, un no mus abi na a sani taki, mi wani, mi wani, mi wani so wan konfo, mi wani so wan konfo. Libi na wan sei. Libi na wan sei. A prisiri na san yu abi, of san yu e si, of san yu e yere, èn san yu kan ferstan. Want dati na san yu tok. Want yu kan abi, yu kan yere, ma yu no man ferstan. Want efu wan konfo taki mi na a man kan bari, taki mi na a man fu Gado, dan yu mus man ferstan konfo, yu mus man sabi trutru taki na so wan konfo, a man fu Gado no e bestaan. Na leki wan ingi bari e koko, den mus sabi sortu liba a ingi mopo, sortu busi a ingi mopo. Yu ferstan? A dati yu mus sabi. Èn solanga yu man kruderi, te wi e taki kruderi nanga yu konfo, toch. A no taki te a konfo e bari e koko, dan yu e kruderi nanga konfo. No. Te yu e taki nanga yusrefi, dape yu e kruderi nanga den konfo fu yu. Te yu e taki nanga yusrefi, dape. A sidon. Taki na moro bigi sani nanga yusrefi. Luku, son sma e prati, son sma ben taki, ei, a man e law, a man e taki na ensrefi. A no law a e law. Pardon, a no law a frow e law. A no law a boi e law. A boi e kruderi nanga den konfo fu en. Te yu si wan man sidon, a e lafu, a e sidon kon, dan a presi a bigin lafu, dan a e denki. Na denki a denki, a e denki, na taki a e taki nanga den konfo fu en. Ma wi libisma, sonten wi e frede taki, ei, sma o prakseri mi e law. No, yu no mus luku sma te yu e kruderi nanga yusrefi. Yu no mus denki trawan. Yu mus denki san yu e du. Dati na a belangrijk. San mi e du, dati belangrijk. Mi no trobi suma de a lontu san mi e du. Na en mi o gi wantu, esde mi go na wan presi. Mi ben wroko a wan oso esde. Mi anga wan tra wrokoman. Wan Jamaican. Dan wi e wroko ini wan Afrika oso, want den sma na Afrika, den sma na Sierra Leone, so wan presi. Toch? Dan a frow e bori. Mi taki, o, yu e bori switi, a nyan fu yu e switi. Dan mi e taigi yu san den meki. A Afrika nyan, anga a sani san den e blon sani so. Dan a meki wan supu, dan a meki okro. A taki nyan kisi so, no, mi si pikin taki, no, no, mi no nyan. Mi taki, no, mi no nyan. Ma a Jamaican trow anga den sem sma, anga wan sem Afrika sma. Dan a man taki no, kon wi o nyan. Mi taki a bun, kon sidon. Dan wi go sidon na tafra, den sma meki poti ala sani gi wi na tafra. Den sma tyari a supu kon. Mi taki san ya, supu. Mi taki, san de ini a supu? O, skapu meti. Taki oké. Agu anga kaw. Mi taki, ei! Mi lafu. Mi taki, no, mi no man nyan a nyan disi. Ya, mi ben wani nyan, want a nyan, yo, switi. A smeri switi, a smeri gevaarlijk. Mi taigi den sma, yo, mi no e nyan a sani disi. Den taki san? Mi taki, yo, yu wani meki a kaw lon baka, no? Den man taki fa? Mi taki, a kaw e lon baka. Den man taki, ma kaw ne? Mi taki, dati a yu. Mi taki, a kaw e lon baka mi. Na mi sani. Na mi konfo. No man anga sani dati. A agu taki mi no man nyan agu, agu e gi mi fatu, e gi mi flaka na mi skin. A wan sani tu. Mi taki mi no man nyan den sani, mi no man nyan wan nyan. Den sma taki san, mi taki o, mi e sari tu. Ma te mi, san mi wani taigi unu, un mus arki na yu skin, brada, sisa. Den sma taki ma yu kan, mi taigi den sma no. Mi no du a sani dati, a kaw lon baka. Mi o gi misrefi problema. Den sma taki a bun. Mi no nyan, mi opo gwe. San mi wani leri unu dyaso, brada, san mi wani taigi unu. Libi nanga yu firi. Èn no syen taki san yu de. Mi taigi den sma plein san yu de. Mi no syen, mi no kibri noti. Yu ferstan? Den sma taigi mi taki den nyan ala sani, mi taki o, dati a unu, lespeki. Ma mi no man. Yu ferstan? A so un musu waka, un no musu syen suma na yu. Yu no musu syen san de na yu. Yu no musu frede san de na yu. Nono. No lon san de na yu. No trowe yu bribi. No trowe san yu abi gi wan trawan, gi wan tra sani. No du en, brada, sisa. Èn altijd sabi fa yu e waka. Èn sabi san de dape, san no de dape. Èn te yu si en piki yu, no trowe en gwe. Winsi fa a switi, winsi fa a smeri switi, winsi fa a de. Dan a si piki taki no. Dus ini a bigin mi sabi taki san e bori dape mi no man nyan en. Mi si ben firi kaba. Ma mi taki kon mi go sidon toch na tafra nanga den. Wan mi sabi san o pasa. A no so, ma mi taki ei, mi ben kan bigin nyan. Den poti a sani leti a mi fesi so, bam. Mi lafu. Mi taki san de ini a sani disi. Mi no smeri en. Mi taki san de dyaso. Luku mi luku en wan, dan mi taki trobi dyaso. Problema dyaso. A dati mi wani gi unu tide, brada, sisa, taki te yu e bribi tapu yusrefi, san yu kai koko, no trowe en gwe. No meki libisma bruya yu. No meki libisma manipuleri yu. No du en. No du en. A dape, efu dati pasa nanga yu, a dape yu abi bigi trobi nanga yusrefi. Brada, sisa, dati mi ben wani tyari kon tide gi unu. A program, a Mafo Gado tori, te un yere fu en, un sabi taki a no wan sani san Nana Tata poti. Nana Tata poti a bakru, ma libisma e teki a bakru meki gi tra nen. Èn na sani dati a no wan bun sani. Ferstan? Brada, sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Mi e bari wan bigi odi. Lespeki grani, taku grata, yu man kon mi bari den sma dape tapu YouTube. Èn ik denk tapu Facebook mi kan leisi wantu nen, mi denki yere. Mi o bigin tapu Facebook. Mi no sabi efu mi man hari den nen. Mi e si dape Ricardo Baumgart, odi odi. Èn Rahim Bax, Amas, odi odi. Ivan Fabus, odi odi. Mi no sabi efu mi man du alamala. Joyce Perey, Ivan Faith, èn ala den man dape san mi denki, mi no man leisi ala den nen san waka kon, brada, sisa. Ma na dati mi e si san mi abi nownow de, of mi go opo en na wan tra sani baka, kon mi si efu mi kan opo en fu si den nen, maar ik weet dat die mensen, efu mi man du dati, fa a tori dati o de, omdat sei de mi no seti a sani ete pe mi kan si den nen. Maar ik ga even snel op YouTube. Nesta, Nesta, odi, odi. Lespeki, lespeki, lespeki. Sierra Leone, odi, odi, Divine, odi, odi. Ye, Sierra, ya, Divine dati na nen. Sierra Leone, dape a sma, den Afrikaan sma ben de. Den sma dape na fu dape. Timothy de Lisa, odi, odi, efu mi taki en bun. Nesta, odi, odi, yu tu, gradi, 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 dan gaan we helemaal van beneden naar boven. Wow, even, kon mi bigin tan loktu baka ya, want a mi e dyompo, dyompo kon. Jim Lawrence, odi, odi, Robbie Morgenster, odi, odi. Lespeki, lespeki, Rachiel Schenkers, odi, odi. Roger Apensa, Orlando Steenbak, dape na België. Odi, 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 grani, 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 lespeki basi. Frekko Slager, odi, odi. JAE, odi, odi. En Jari Dat, mi na mi breto. Musea, odi, odi. Divine, odi, odi. Roger Steingart, odi, odi baka. En dan gaan we Johnny John, odi dape na Zwolle. Roger Steingart, odi baka. Nesta, Nesta. Roger, odi, odi. En dan gaan we verder, verder, verder. Kwamina, odi, odi. Kwamina Schaken, odi, odi. Meike Veldwijk, odi, odi. Kamalida Held, odi, odi. Lespeki, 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 lespeki. Ik weet dat dubbel is dubbel, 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 dubbel. A mofo ben ik tegengekomen in het binnenland van Suriname. Oké, oké, brada, yu kon miti a konfo dape ini a sani, maar bra, wi o taki a tori disi, mi o bel yu, dan wi o taki a tori disi over a man. Yu sabi toch, tijdens de Jungle Commando, binnenland oorlog. Ya, brada. Leki fa mi taki, a man fu Gado, a o meki yu ferstan. Ma wi o gi a tori disi, dan wi o bel, dan wi o taki. Abra tori disi moro fara, efu yu miti a tori dape, dan wi o gi a tori. A man fu obia na wan sweri bakru. Ya, yu si, si brada, a brada disi e taki fa a tori de. A sisa e taki fa a tori de. Fa a tori de na wan sweri bakru. Ya, brada, leki fa mi taki, na so a tori de, brada. Sisa. Ya, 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 sister, ya, ya. Zuiver tori, grani, grani, brada, you know. Moi, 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 moi. Louis Koning, Louis Koning verander, odi, odi. Lespeki, lespeki, moi tori, moi tori dape. Mi lobi fa a san e psa dape tapu YouTube. A communicatie tussen wi alamala e go switi, switi, switi. Brada, lespeki, lespeki. Letitia Goreng, odi, odi. Nola. Odi, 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 odi. Letitia Goreng, odi. Henry Dainan, odi, odi. Lespeki, lespeki, lespeki. Lespeki, brada. Kawina. Kwamina, odi, odi. Grani, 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 grani fu a tori. Dan was verleden deze mensen bezig, die was vaker bij. Brada, sisa, san mi wani aksi unu, un leisi YouTube, den pikin san den brada sisa e poti dape, na moi tori, un leisi den, na sani san den sabi, san tru, in werkelijkheid san miti den, èn san den sabi ini trutru, san den miti den konfo disi san sma e kari, yu ferstan. Èn dati na wan bun sani san mi lobi a tori disi, Falk tapu YouTube, Falk, sisa Nesta èn brada Kawina, odi, odi, lespeki nanga den tori fu unu. Timothy de Leslie, odi, odi. Moi tori, moi tori. Lobi a tori, lobi a tori, mi lobi a tori, Falk. Moi tori, moi tori. Melan van der Veer dape na ini Zwolle tu, moeder, moeder Lucados, vader John, Karen, alamala dape, Afro. Afro B-boy, odi, odi, gran. No, Craig Westful, odi, odi. Èn ala den sma san mi no kari nen, mensen, mi mus go seti a sani disi, maar de tijd dat ik niet te veel heb. Rachiel Schenkers, odi, odi. Ala den sma san mi no bari odi tide tapu a dei disi, ma mi e bari un dape wan bigi odi. Brada, sisa, mi lobi san e psa dape tapu YouTube, of tapu Facebook tu, san mi no man leisi. Ma moi tori, moi tori. Tuti Yanes, odi, odi, dape na Facebook. Èn ala den trawan san mi no man leisi, san mi e bari un dape wan bigi odi. Mi mus go seti fa a tori disi, mi man seti a tori dati taki mi man kari un èn bari un wan odi dape tapu Facebook. Mi mus go fende uit fa a tori dati de. Sowieso is er wel dingen van san mi kan go du. Èn lespeki, grani nanga sakafasi. Mi e taigi un alamala grani, grani tide tapu a sonde bakaneisi, a sonde mamanten, a sonde neti pe un de. Grani, grani, grani. Èn lespeki na mama fu obia. Èn mi e taigi un grantangi di un teki a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani tide tapu a sonde bakana disi. Èn na so mi e bari wan bigi odi tide, un alamala. Lespeki, lespeki na mama fu obia. Èn so, brada nanga sisa, mi e bari wan bigi odi dyaso pe mi de. Dan mi e bari odi, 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 odi.